salie osi prezans Madam Mohabir, ki nou ti avoye isi premie fwa. Ou kone ou later la ti pou kisannla? Pa ti pou Anil Jugnauth sa. Later la ti pou enn lot dimoun. Me pon so later pa ti apartenir a fami Jugnauth. Zot apartenir boukou later pou zot, me pa sannla la. Zot desid aste. Ek enn dimoun, enn dimoun so frer ki zot ti pros. Mo pa le mansionn non aster la, me si bizin mo mansione. Vinn dan biro Premie Minis pou signe. E pou peye la. Ou kone ki li fer? Li pey chek divan noter. Donn li enn chek signe, ay la, mi dakor tel pri, pran to chek. Li vinn kontan, li pran so chek. Letan pe sorti, li dir, nou retourn enn kou twa. Li dir li, retourn mwa sa kas la dan valiz. Kas. Ou gete, be ki ou pe dir? Li dir, to bizin retourn mwa sa kas la. Be li dir, be savedir ou pe pran mo later kado? Li dir, pran lame mama. Li pa'nn peye sa later la, dimoun la la, li kapav vinn lor platform, li explike ki mem kokin so later pou fer klinik Melbourne. Ou tande sa ou? Li Premie Minis, so garson minis dan gouvernman, li met presion lor SIC, lor SICOM e lor State Bank, zot bizin met kas investi dan sa klinik la. Savedir bann paraetatik gouvernman oblize met kas ladan pou so klinik. Pena konfli dintere kot bann zournalis ti ete alepok la? Pena konfli dintere la? Inn fer enn evaliasion, inn trouve li kout 65 milion roupi ki gouvernman bizin peye. Bien bon. Be letan aste, komie aste? 145 milion roupi. Be pa bizin explike ki manier ariv sa. Pravind Jugnauth aste enn terin, enn sato dan Chorins. Right? Li gagn drwa. Li gagn drwa aste. Me zafer ki mo kone mwa, sa mem terin la, sa mem sato la, ti pe vande kan mwa mo ti Premie Minis. Par bann Roundtree. Letan fer assessment, zot inn dir 30 milion roupi. Mo ti kapav aste li la. Ou kone ki mo ti fer? Mo'nn dir 30 milion roupi, li tro ser. Mo pa kapav pran larzan piblik pou met 30 milion roupi laba, kan mo pa bien bizin batiman, li pe roule. Mo dir tro ser, mo pa pran. Bien bon. Be explik mwa ki manier, apre komie bann ane, olie later pa monte, pri later pa monte, be ki manier Pravind Jugnauth aste sa 20 milion roupi? Explik mwa. Ou pa trouve ena angi sou ros? Parey, Anerood Jugnauth, Premie Minis. So garson Pravind Jugnauth dan gouvernman. Li fer ras later Leta lor lamer, 35 arpan pou Sam Debye. Pou Sam Debye. Peser ti pe koumsa proteste tou laba. Peser pa pe kapav pase parski later fini rezerve pou Sam Debye. Kailash Ramdhani. Sir Kailash Ramdhani. Lot exanp, Sun Trust. Ki mem Premie Minis, li Premie Minis, li pran enn batiman ki apartenir a li, li fors gouvernman lwe batiman la li. Ou tande sa ou? Pa ti ena konfli dintere la? Tou lizie ti bouse la. Letan nou, nou gagn 95, Bertie David dir li napa pou met lipie dan batiman de la ont Sun Trust. Li dir li pou sorti Minister Ledikasion. E ou kone zot fer enn kontra ase, bizin dir, bien bare, boulone partou. Beton. Me nou sorti kanmem, bizin zot pourswiv. Zot pourswiv. Get sa bien la, zot pourswiv. Zot pourswiv nou aster. Parski nou pa aksepte, nou kas kontra, ou va dir la. Me ou kone lakour komie letan pran? Sa pe roule, pe roule, pe roule, inn ariv 2000, nou finn perdi eleksion. Letan bann la regagne, eski ou pou krwar Anerood Jugnauth donn lord so Attorney General, Ian Sheen, kan case vini, napa al defann case gouvernman? Ashraf Caunhye ziz, enn ziz respekte, get so zizman ki li dir. Li dir koumsa, me malerezman, ladefans pa prezan. Me kan ladefans pa prezan, mo oblize donn zot gagnan. Li remet 45 milion roupi ankor, ou lamone sot dan ou pos, rod dan so pos. Li signe, Pravind, lerla ti dan Sun Trust, ti nek kas. Letan lotel, mo krwar li apel Maradiva sa. Lotel pe fer fait aster. Ou kone Pravind ki fer? Ti ena enn politik, bann nouvo lotel ki konstrir, si zot anvi vann enn lasam ladan, bann nouvo lotel, zot gagn drwa vande. Apel sa time sharing. Pravind sanz politik, li dir bann vie lotel osi gagn drwa vande. Kifer? Pou Maradiva kapav aste, kapav vande, li sot dan fait, Jean Bettevo dir li, dir zot, li pa pou akseptab. Parski lepep perdi ladan. Bérenger apel zot, dir non, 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 pa pou kapav aksepte Ile Route, li bizin de tier gouvernman, enn tier pou zot. Ou kone ki Jean Bettevo dir mwa? Li dir mwa landime, Anerood Jugnauth, Premie Minis, apel Bérenger. Debout ansam. Li dir, kifer to'nn apel sa deal la? Bérenger dir li, be si mo fer sa deal la, be zot pa pou kit mwa. Zot pou revey sa pou nou, kone, li dir li protez enn seksion popilasion. Kone ki Jugnauth dir li? Be twa ki Premie Minis la, mwa ki Premie Minis, mwa ki pran responsabilite, donn zot deal la. Deal la, kone ki mo fer la? Pa de tier, enn tier. Enn tier, enn tier, enn tier. Trwaziem tier la, kot inn ale? Jean Bettevo dir mwa konbien milion bann misie la finn pey li pou li fer sa deal la koumsa. Nou, nou ti krwar ki Bérenger pe kouyonn Jugnauth, ler gete Jugnauth finn kouyonn Bérenger, se kou la. Li ki fer Ile Route. Mo dir nou, madam Lila Dookun, fwa li krwar nou pa pou lev sa, nou pou leve la. Li minis, li minis, li fer enn deal, li ekrir kom minis personelman, nou ena let la. Personelman, li ekrir noter, li dir fer deal la vit avan tax monte. Tax, capital gains tax, ti pe rant an viger 1 zanvie 2011. Madam la ekrir kom minis, li dir fer sa vit pou zot pa pey sa tax la. Ou kone konbien Leta inn perdi? 117 milion roupi napa finn rant dan kes Leta, parski deal la finn signe an desam, le 30 desam. Dir zot bann Telugu pena dignite. Hein? Deyo swiv Kanal, papa, kouma papa ete, piti osi koumans tret. Ki li ete? Ki li ete pou li vinn tret enn kominote ki pena dignite? Abe, randevou, dernie dimans avan eleksion la, dimans le 7, randevou Plas Dike pou nou dernie miting. Ki nou pe dir, ape zoli, non? Nou pou instal parey kouma 2005, pou instal sa lestrad la, avek Chacha Ramgoolam deryer nou lao pe donn so benediksion. E anfas ki ena? Lotel gouvernman. Donk, nou fer nou miting, dernie miting, me nou fini koumans mars, mars, se dan lotel gouvernman touzour. Me kan nou fini riye, ou get sa, ou ti kapav krwar vremem enn Anerood Jugnauth, enn Ivan Collendavelloo pou met enn Ravi Dayal kandida? Ou kone ki sa ve dir pou bann zenn, pou bann madam sa? Enn boug ki'nn kondane pou koripsion par komision lanket, vremem, kouma mo dir, ziska larzan Bondie vinn kokin. Razor pa dir sa. Mo pa gagn sa, ou tande ki Navin ti dir dan miting lot zour la. Navin pe dir, sa kou! Anerood Jugnauth mont ladan. Enn kou li mont ladan, nou pou deranze. Enn kou li mont ladan, nou travayis. Navin azoute, dir sa kou la, li pe mont ladan, o razwar, me ena maler ladan. Pa sey sa, mo fami. Ena maler ladan. Misie Daltaman dir bann betiz, me preski tou sosiete indou inn vir ledo ar li. Preski tou sosiete indou inn donn backing Lalians Travayis MMM. Inn degout dimoun kouma Daltaman, zordi Daltaman konpletman izole. E bat lizie, li perdi so plas dan so prop sosiete, dan Sanatan Dharma Temples Federation.